Naimbag nga oras yung kaprobinsyaan, idanon mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipod ti Kapitolyo ti La Union. Daytoy ti Baro Atimak ti Kapitolyo News Program. Pangga pagunodan ti probinsya ti La Union ti panagbali na Heart of Agritourism in Northern Luzon iti tuwen 2025. Kaspaset iti pananggunod daytoy asirmata agtultuloy ti panangipaay iti suporta ken tulong iti Provincial Government of La Union babaan ti Office of the Provincial Agriculturist karigiti Mannalon ken mangalap iti probinsya tapno umado ti apit ken ti kalapda. May saditoyan ti panangipaay ti moderno a makinarya ken bukbukel. Nang rugi ti maudi alawas si Enero ingana ti may katlo alawas si Pebrero na minsan manen anang ipaay ti makinarya ken bukbukel ti PGLU karagiti ka probinsyaan. Indaulwan daytoy ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Patuloy naman din po yung pamimigay po natin ng mga supplies, pati ng mga machineries, pati po ng mga implements po para po sa inyong lahat. Hindi lamang po yun, pero sabi ko nga dapat din po natin makalimutan yung fisheries po natin, pati rin yung mga livestock farmers po natin. Karaman karigiti na ipaay ket dagiti jetmatic pumps, plastic drums, life vest, fishing paraphernalia, knapsack sprayer, hose, organic fertilizer ken dagiti bukbukel. Agbalor amin daytoy ti agarup sa 10 milyon na pesos. Pasat payla ang daytoy tinayganwat a distribusyon idi napalabas at tawen. Para iti mangalap animang Ernesto, dakkel at tulong tinaawat ng alikaman para iti panang paduras ti pagsapulanda. Dati plus ma'am, matulungan na kami nga apan nagkalap. Thank you ma'am, ti kwa, payo nga yung tulong mo kanya may. Nasihat mo ta, thank you nga kanya may nga pisarman. Palalo apo nga panagyaman mi, iti provincial government, dagitoy intervention nga inted ni Apo Governor kada kami. Thank you Apo Governor, tanarik nami. Iti panagayat mo kanyami. Sigun iti opag, nasurok sa ngaribo ken talugasot itan dagiti Mannalon ken mangalap ditoy probinsya tinaipaayanda karagiti makinarya iti muna apaset iti daytoy atawen. Lahat ng ito ay tulong ng Provincial Government of La Union sa ating mga kaprobinsyanihan na farmers and fisher folks. Kumbaga tinatapos po nating ma-distribute tong mga to kasi may mga susunod pa kasi ulit tayong mga i-distribute pag na-kompleto na ulit yung procurement nito 2024. Kas prioridad ni Gov. Rafi iti panang papigsa ti sektor ti agrikultura, daytoy a programa ket may salaang a pammanatnat iti nabnabiyag a La Union probinsyanihan para iti panang patalineed ti umda sa supply ti taraon ken panang paduras ti lokal nga ekonomiya ti La Union. Dakkel ti pamati ti gobernador, ababaan karagiti na ipaay a makinarya ket agbalin nga epektibo ti sistema ti panagmula ken panagkalap dagiti ka probinsyaan. Kasamat a dakkel daytoy nga adang tapno magunod ti probinsya iti sermata daytoy nga agbalin a Heart of Agritourism in Northern Luzon iti tuwen 2025. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David, daytoy tigayem ken kabsatyo John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro Atimak ti Kapitolyo News Program. Ag La Union probinsya ni Hantayo para itinadurduras a La Union.